Baba minumpe Yadaji Baba gawa modane Eye jema joye bidala Mona mi de kana me kanzara Totuga jenga mbambana Zane kwana de manzo kundana Zana be kuna kunso kwalia Ekide na kpolo bida karina Bana bida lo patrona Akaja la wacha chichi Ebuke na bida shira E atundana Yagi tugata Egina wachimana Yagi wachingata migo Yera mamigo Egide na yera mamana Baba minupe Yakumi sabi yawe Oh Toibyani Yajobari kaifo mimo Bagado jime numpe Ekande na kamfilona Nga wete rukutwa Baba de ashita Beku weidana Oh Baba de ashita Beku weidana 70 years yo Baba o bakandojo Yejo bari kai for me mana Baba o bakandojo Menupe bari kai Abubakar Menupe bari Alajo ya Abubakar. Kuni andoro apatari ne to ni buru ne jemu Da mai shi labi cik bena ba wai to ma je wajibi ga lalle musaye ji kokari na su kai ko ji su da don su ba ke su duwa yan ba ji wa ga don ko su don su ba nga amma shi ji ne ji fata bana be ya to da tan Yara lafiya. Ne ke ma yi kokarin na ji ta bana Yara lafiya. Na be sa mai shi la kokari yi ta shi ji. Menupe amigo Menupe bakandojo Ibiani dala Nga daji ya baba Yajo bari kai for me mo Bagado.